Assembly the Warep Logera Logera Mitop the Khudongchaba Pigadaba Aranba Census Pangthoktanabagi Hounaba Saba Loire Haina Campaign for Just and Fair Delimitation JFT Convener Jitendra Ningomana Fondo Cray Wafamasi Census Kimatangta Paring Nine Chatarakpa Campaign Gisaru Amoina Pumlo Community Hall the Pangthokiba Miamga Kana Nainabagi Mifam Amadawa Famasi Mahana Fondo Kibani Mifamadu the Jitendra Ningomana Makatan High India Langan April Thadagi Census Pangthoknaba Saba Hokre Census asi Pangthokpada athingba piba yadi adubu Manipur gi oinadi thengkhang kayarakta mitop lising kaya changsinduna laikhrabani adugumba mitop sing aduna lamdam asigi yellow furup singda landaduna tonganba lengak phawba talakpagi wathok thokli asigumba tanja asida census tawkhrabadi mitop sing adu India gi citizen oikhiduna yellow mi singi chakthung phawba mulakadoribani phibam masi leibana JFT na census asi matam khara yaithoklaga NRC chana handuna mitop khandokpiyo haibani JFT amadi Manipur Miamna census Pangthokpa thingba laite census yaithokpa si Nagaland Jammu and Kashmir Arunachal Pradesh amadi Assam na chingba state singda tawba laikre maram aduna Manipur gi oinasu hauzik lairiba fibam asida census Pangthokpada Aranba data kaya yaukhigadaba maramna yaithoknaba mari lainaba singda taksindun lakpani adubu aikhoigi wafam asi mari lainaba singna tadrabani na ihau hobana tana topa lambi lairoi hauzik lairiba Manipur gi fibam asida Maitaina Churachandpur amadi Kangpokpi yauna state asigi national highway singda chatpa yadri asiguma tanja asida mitop sing aduda mikok thibagi thabak tawhalabadi population da imbalance oirakpa tabani matam aduda mitop singna lengak chupli paiduna kukina taliba separate administration fangkiba yabagi oithokpa leirakani maramaduna MLA minister singna board ki khallaga mitop yokhalabadi fataba fal phangani haina Jitendra Ningombana Jackson Warol thamki